السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا وحبيبنا وشافعنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره وجنوده وموالاه. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. سعادة الكرماء والفضلاء، sè molja para alim, para ulama, utamaèpon ajunan sè molja Hadratil Mukarram Sayyidil Walid Kiai Haji Ahmad Bustami Bazzar. Ajunan sè molja Hadratil Mukarram Kiai Haji Muhammad Khalil Yasin. Ajunan sè molja Hadratil Mukarram Kiai Haji Zainuddin Bakri, Kiai Haji Ahmad Mujibur Rahman, Kiai Haji Ahmad Fauzi Sabadri, Kiai Haji Mas Hannan Said, Kiai Ibnu Athaillah, Al Ustadz Haji Muhammad Su'i, Al Ustadz Mistawi, sareng sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para asatidz sè anyo'ona pangapora manabi abdhina ta' lengkap nyebbhut asma agungngèpon ajunan tong-parsèttongnga. Tapè dâ' ka ajunan sadhâjâ, abdhina teptep ngatorraghi sagennap rasa ta'dhim wa takrim. Ta' kalèp sebbhudhân dâ' ka ajunan sè molja Bapa' Kapala Dhisa Tambru Dâjâ, Ibu Kapala Dhisa Tambru Dâjâ, beserta sadhâjâ staf tor bawahan-bawahanèpon, tanpa terkecuali, kasadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi tor ta'dhimi. Sohibud da'wah, sohibul hajah, tuan rumah, sè molja Bapak Muhammad Saleh, Ibu Asrami, Bapak Riyadi, Ibu Budina, Bapak Yasin, Ibu Muamma sakeluarga. Sè sa'at pagi arè mangkèn lèbât acara sèbu arè sèdhâna almarhum Nursidin bin Muris, ampon dhâddhi sabâb tapangghina abdhina sareng para ajunan è tempat ka'dinto sè abdhina amolja'aghi. Ajunan, Bapak hadirin, Èbhu hadirat, para tamu undangan sè sami-sami molja, sè abdhina sanget jhughân amolja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah, abdhina sareng para ajunan ghi' èparèngè kasèhadhân, èparèngè kasempadhân bisa hadir apol-kompol neng acara-acara saè sè kadhi ka'dinto. Abdhina bân ajunan manabi bâdâ acara-acara kompolan saè kadhi ka'dinto, jâ-kajâ, ma', hadir, ènggi? Rutinan Jum'atan, koloman sabellâsân, koloman salawadhân, èonjhâng bhâlâ tatangghâ bâdâ pangajiyân umum nga' mangkèn, sengka nè'-sakonè', lesso nè'-sakonè', bahkan lo-nyello cèthak nè'-sakonè', gresges nè'-sakonè', jâ-kajâ hadir, ènggi? Karna ponapa? Mon abdhina bân ajunan hadir ka kolom rutin, hadir ka majelis ta'lim, abdhina bân ajunan palèng bhunten lèsan nèka èpaksa. Bânnya' otabâ sakonè' saporana kaangghuy akebbi' nyebbhut kalima-kalima thayyibah, nyebbhut asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca' arebbhâ, ca' aghâmana, mon abdhina bân ajunan apol-kompol neng acara macem ka'dinto, abdhina bân ajunan èpaksa lèsan nèka kaangghuy adzikir, kaangghuy awirid. Iyâ, mon masa' molaè ghellâ', pa' ta' noro' maca Fatihah sakalè taka' sakalèyan. Ngèrèng. Pagghun maca, ta' ènggi? Masa' sabânnya'an Kè Fauzi ghellâ' istighfar, sholawat, makè kadhâng bânnya' sè rèpot bân HP-na ghâllu, nah. Ijâ' la zamanna. Masa' pa' ta' maca'a sakalè istighfar bân sholawat? Ènggi napa ènggi? Iyâ ènggi. Mangkana makè kèyaè nè mangkèn apidato ta' nèng bit-abit. Polana sè èadhebbhi nèka saporana. Sè èadhebbhi nèka makhluk-makhluk sè odi' nèka ampon di dua alam, di dua dunia. Makhluk sè èadhebbhi kèyaè mangkèn nèka makhluk sè odi' neng dunia nyata sekaligus dunia maya. Anèka abdhina kapan ongghâ nè. Mon lè'-alè' dât-ngodâdhân nèka, marè bâdâ sè ngodâ' dân ghulâ, pan. Marè foto dân ghulâ, ceklek. Langsung èposting ka Instagram, ka Facebook, ka WhatsApp palèng bhunten, ghâbây story. "Pagi ini ngaji dulu ke Kè Baihaqi, guys." Èkomen bân bhâreng, "Di mana, Bos?" Èjâwâb, "Di rumahnya Bapak Yasin, Gumor." Ènggi napa ènggi? Ta' nèng bit-abit mangkèn. Jhâ' la mangkèn la zaman. Tapè bilâ hadir ka acara kadhi ka'dinto, bânnya' sakonè' abit sakejjhâ', abdhina bân ajunan masthè adzikir. Lah, dhing la abdhina bân ajunan sempat adzikir nèka, Masya Allah. Paparèngnga Ghustè Allah ka orèng sè adzikir nèka lowar biyasa. Sala sèttongnga èsebbhuttaghi sareng Ghustè Allah è dhâlem Al-Qur'an, Surah Al-Ahzab, ayat 70 sampè' 71. Saporana mokka' HP jhâ' ta' apal. Ta' siap abdhina. Abdhina kèto èstona ka'dinto ghun karo nyamporna'aghina pangarana, kèng pas ghi' mèlo sebbhudhân. Dhâbuna Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa qulu qaulan sadida." He, orèng-orèng bânnya' sè padâ iman kabbhi. Alhamdulillah, abdhina bân ajunan tamaso' ka sebbhudhân kènto. Polana abdhina bân ajunan bân Allah èkasokanè dhâddhi orèng iman. Torè asokkor, alhamdulillah. Nikmat iman nèka luar biasa, Ma'. Kèng bi' abdhina bân ajunan tegghu ta' èken-rèken. Mon dhunnya, sabâdâna orèng bânnya' sakonè' èparèngè. Mon pangkat, Bânnya' sè èparèngè bân Allah. Tapè mon iman, ta' sadhâjâna orèng èparèngè bân Allah. Karena iman coma èparèngaghi bi' Allah dâ' ka mereka-mereka sè èkasokanè bi' Ghustè Allah. Pottrana Nabbhi ta' èkasokanè iman bân Ghustè Allah. Kan'an pottrana Nabbhi Nuh, matè kafir, ma'. Rajina Nabbhi, bân arè bân malem, saporana, alu-ghellu bân Nabbhi, ayom-sèyom bân Nabbhi, noronnaghi pottra-pottrana Nabbhi, tapè ta' èkasokanè iman bi' Allah. Rajina Nabbhi Lut, matè kafir, ma'. Bahkan, pamanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè palèng abhilâ ka Kanjeng Nabi. Mon Abu Lahab la ta' kabitong, nèng. Makè majhâdhi' nget-nengnget malolo ka Kanjeng Nabi. Nèka majhâdhi' sè mon Kanjeng Nabi èla-salaè ta' tarèma. Pasang badan. Tabing dhâdhâna Kanjeng Nabi, mon bhâsana rèng ghumor. Abu Thalib. Sèdhâ'â Abu Thalib. Kanjeng Nabi langsung sè nalkèn sambi molar. Bânnè Kè Su'i sè nalkèn. Bânnè Kè Mistawi. Kanjeng Nabi manossa nomer sèttongnga. Sè tadâ' tongghellâ samor-omorra. Nalkèn majhâdhi'in Abu Thalib sambi molar. Aèpèk ma' Abu Thalib. Ta' èkasokanè bi' Allah. Majhâdhi'in Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè palèng cinta bân èkacintai bi' Kanjeng Nabi. Matè kafir. Dâh, abdhina bân ajunan sè ghun toronna Nabi Adam, rè. Iyâ, mon bânnè toronna Nabi Adam, ka bâ' toronna sè bâdâ bunto'en ka'rowa, ma'. Abdhina bân ajunan sè toronna Nabi Adam nè, Masya Allah, tabarakallah. Bi' Allah èkasokanè dhâddhi orèng iman, mangkana pabhunga, jâgâ nè'mat iman, kasango matè. Ghibâ acabis ghâbây lè-ollè ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Dhâddhi, orèng-orèng sè iman èdhikanè bân Allah, "Hè, orèng-orèng sè iman, ittaqullah." Tako'a dhibi'in kabbhi dâ' ka Allah. Ponapa sè èpakonnaghi Allah, lakonè. Ponapa sè èlarang Allah, jhâuwi. Bi' Allah èpakon alako ibadah, jâ-kajâ alako ibadah. Bi' Allah èpakon jhâ' alako ma'siyat, jâ-kajâ jhâ' alako ma'siyat, taloccor atobhât. Èsèra ma' manossa nèka sè ta' andi' dhusa. Makè kèyaè padâ alu-bulu, ma'. Dhâddhi padâ nèka sè è attas bân sè è bâbâ nèka padâ bânnya' dhusana. Mangkana padâ salèng maènga', èngghi. Jhâ' arassa bhâghusân bân tatangghâ, jhâ' arassa bhâghusân bân tarètan. Makè tarètan lahir dhohir, ghi' lebur alako ma'siyat. Sènga' jhâ' pakeccet. Duh, iyâ mon malao. Kabilâ sè padâ bân engko'. Ka masjid ta' toman bâ-nyabbâ, sabung sè kennengngè monon, nèserra. Arassa bhâghusân. Mungkin dhusa abdhina bân dhusana ajunan bânnè azina. Mungkin dhusana abdhina bân dhusana ajunan bânnè ngènom homer. Mungkin dhusana abdhina bân ajunan bânnè mabudhu pèssè. Mungkin dhusa abdhina bân ajunan arassa bhâghusân bân rèng laèn. Abâ' rè kan ta' dhusa èngghi, ma' arassa bhâghusân bân rèng laèn. Abâ' dhusa jurunggut. Dhâddhi, dâ' remma, salèng paènga', salèng du'a, ghu-lagghu neng akhèrat, torè salèng aberri' partolongan. Dhâddhi, rèng ghumor, èdingngaghi, arè serius rè kana'. Rèng ghumor tako' ghu-lagghu ollè panggilan kaadâ' ka sowarghâ, jhâ' pas nyong-nyongan èngghi maghi. Sambi tolè ma' akèyaghina nèka ka budi tako' ghi' cècèr. Apa? Iyâ kan, kèng polana kan penampilan nèka, ma' malè sembuh ghâghâ' sanèka, ma'. Bâk soghâ asurbanan nèka. Apa mon èssèn? Padâ tètemmo, ma'. Èngghi. Dhâddhi tako' ajunan ghu-lagghu ollè panggilan kaadâ' sambi atolè. Salèng tanya, "Ngatèla ma' akèyaghi, yâ?" "Enjâ'." "Ngatèla ma' akèyaghi?" "Ta' tao, ta' katemmo, ko' padâ nyarè." Wuh, bâ orèng saghumor, samondhis, salèntèyan, posang ma' akèyaghi kabbhi. Kan aghâ' mosomo macet lan-jhâlân ka sowarghâ ka'roma. Malaèkat sè ngambâ' è lem sowarghâ marèksanè ka sè è lowar. "Hei, mè' ta' soro terros mon la maso' sowarghâ. Arè mon pas nga' rèya malolo macet lan-jhâlân." Pas ajâwâb sè è lowar, "Ta' tao, yâ apa. Paposang ma' akèyaghi kabbhi." Makèyaghi sapa? Jhing tengnga. Oh, arèya ghi' bâdâ è budi ghi' ta' marè urusanna rowa. Jhâ' rèng ghun karo tokang nyoro orèng rowa. Orèng rowa abhâjâng. Abâ'na dhibi' sobbhuna la kottha bâbâs. Padhâbu malaèkat ka rèng ghumor sabhârengngan, "Abâ' makèyaghi ghi' è budi." Wuh, pas ajâwâb rèng ghumor, "Kadhi ponapa malaèkat? Mon pas abdhina maso' sowarghâ kaadâ'. Sè abdhina santrèna Kè Sabi, abdhina santrèna Kè Bustomi, abdhina santrèna Kè Bukhori, embana, abana, mattowana Kè Baihaqi, cangkolang malaèkat. Sambina abdhina lako mèreng ceramana Kè Baihaqi malaèkat, lo' apidato. Sala sèttong sè pas makenceng ibâdâ, pernah ngèdhing bu-dhâbuna Kè Baihaqi. Ta' saè malaèkat." Malaèkat akhèrra pas ta' della kèya. Lan-jhâlân ka sowarghâ macet, orèng nyarè abdhina kabbhi. Pas adhâbu malaèkat sè è bâng-labâng ka sè è budi, "Oi, Baihaqi jiyâ makè ghi' ta' marè urusanna, langghep marè ghâllu. Arèya macet lan-jhâlân ka sowarghâ ko." La noro' kèya barokana rèng ghumor. Amin, Allahumma. Cè' pas nyong-nyongan la, jhânjhiyân molaè mangkèn, èngghi. Sèra sè ollè panggilan kaadâ', salèng tolè, salèng sarè. Èngghi. Sènga' jhânjhiyân, ètagiya ghu'-lagghu'. Èkang saompama abdhina ollè nè'mat, èpanggil kaadâ', abdhina mator, "Ya Allah, abdhina mon maso' kadhibi' ka sowarghâ tako' ghângghu, ya Rabb." Ha, terro dâ' remma? Orèng-orèng sè segghut along-polong bâ' abdhina dhing bâdâ kifayah neng tahlilan. Orèng-orèng sè pernah mèrengngaghi bu-dhâbu abdhina ngartè ta' ngartè, toro' ta' toro'. Terro èkapolong. Sapa'an? Rèng Ghumor, rèng Mondis, rèng Lentian, orèng-orèng sè laèn. Abâdâ dhâbu, kan? Mon orèng soleh, bi' Allah èpakon sebbhut sèra'an sè èkabhârengnga ka sowarghâ. "Hatta mala'atis samawati wal ardi," sampè' makè orèng sè èsebbhut sè èkabhârengnga rèng soleh nèka mossa'èn langngè' bân bhumè, bi' Allah èpakon bhâkta. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, torè, palebur salèng paènga'. Jhâ' arassa bhâghusân bân orèng laèn, karna abâ' nèka ta' temmo. Konco'na odi' jhâ' aghâ' ponapa, kèng sadhâjâ mandhâr husnul khotimah. Amin, Allahumma. He, orèng-orèng sè iman, dhâbuna Allah, tako'a dhibi'in kabbhi dâ' ka Allah. Nah, nèka, "Wa qulu qaulan sadida." Sènga' bânnè syin nèka, sin. Bânnè qaulan syadida. "Wa qulu qaulan sadida." Bân ngoca'a dhibi'in kabbhi qaulan sadida, dâ' ka oca' sè bhendher. Napa oca' sè bhendher? Macem-macem panafsirna ahli tafsir. Tapè Imam At-Tabari, abdhina madâpa' sèttong bhâi. Mon èpadâpa' cè' bânnya'an, lanjhâng acarana, ghi' bânnya' rabu nèka pon. Nè' sakonè'è, Bang. Imam At-Tabari adhâbu, sè èkoca' qaulan sadida nèka dhâbu-dhâbu bhâghus, dhâbu sè nyebbhut asmana Allah, otabâ dhâbu sè nalèkana èkèdhing bân orèng laèn, orèng laèn enga' ka Allah. Napa? Adzikir, amar ma'ruf, nahi mungkar. Nèka nyamana qaulan sadida. Alhamdulillah, abdhina bân ajunan la iman, la tako' ka Allah, atoro' parènta, ajhâuwi larangan, abdhina bân ajunan palèng bhunten arè mangkèn. Insyaallah lun sabellunna marè. Fa insyaallah mandhârân dâ' budina ampon adzikir, ampon patang soro dâ' kabhâghusân anyegghâ kajhubâ'ân. Napa sè bhâkal èkaollè mon abdhina bân ajunan adzikir? Mon abdhina bân ajunan qaulan sadida sè èkoca'aghi? Sè partama, "Yuslih lakum a'malakum." Bilâ abdhina bân ajunan lebur adzikir, lebur amar ma'ruf nahi mungkar, yuslih, maka bhâkal mabhâghus Allah lakum karana ajunan kabbhi, a'malakum dâ' ka bânnya'-bânnya' kalakowanna ajunan kabbhi. Dhâddhi abâ' nèka adzikir, nyerbis abâ', ma'. Abâ' nèka adzikir, sakèng karna abâ' terro èpadhâddhiyâ rèng bhâghus bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Duh, ya Allah, kong-langkong zaman akhir mangkèn, ma'. Mangkèn dâ' cè' ngonco'na zaman, ma'. Bhârâng nè-anè kalowar kabbhi, ghi. Bhârâng nè-anè kalowar kabbhi. Napa di antarana mangkèn? Ajunan la èmot sadhâjâ. È ka'imma mon bânnè neng Indonesia, bâdâ orèng ca'-ngoca'èn Habib. È ka'imma mon bânnè neng Indonesia, bâdâ orèng saporana. Asat-bangsat ka Habib. Bâdâ orèng abâ'-jubâ'aghi Habib. Tadâ', ma', neng Indonesia karo sè bâdâ. Sènga' rèng Ghumor sè ro'-noro' èngghi. Sènga' rèng Ghumor sè ro'-noro' èngghi. Apa-napa? Karena ru-ghuru abdhina bân ru-ghuruna ajunan, keluarga besar Banyuanyar Tabata. Bân keluarga sè laèn, sè meddhâl dâri asta Banyuanyar sampè' mangkèn ta'dhim bân takrim ka habaib ghun-pagghun. Neng kadhâng orèng ghun karo ngatèla' pidatona. Ghun ngèdhing pidatona neng è YouTube. Pata-pata Banyuanyar rè kaloppaè, panoro'. Jhâ' ma' èngghi, sambinna, sambinna. Ghâllu, nah, ghâllu. Abdhina bân ajunan ta'dhim bân takrim ka habaib nèka napa rogina? Bahkan sampè' habaib mèsalla pajhât ta' sambhung ongghu nasabba ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng pon abdhina yakin, ma', jhâ' asambhung nèng. Kèng saompama jhâ' la ta' sambhung ongghu. Beliau-beliau kènto bânnya' orèng alemma, ma'. Ajunan sè pernah mondhuk ta' ka sakejjhâ'. Mon sè ghi' tomana ngajhi kètab Sullamut Taufik, karo sè nganggit habaib. Mon sè ghi' tomana asholawat Simtud Duror, ka rowa sè nganggit habaib. Mon ghi' tomana maca Ratibul Haddad, ka rowa sè nganggit jhughân, alhamdulillah, insyaallah nèka Kè Kholil Yasin rabu nèka. Toron namarèn abdhina panèka. Jhâreng sambi sarotos kantos ya, kowa. Alhamdulillah. Dhâddhi, saompama marèka nèka pajhât pegghâ' nasabba, kèng mon abdhina yakin. Abdhina bân ajunan ta' rogi ponapa ngormat ka beliau-beliau. Ta' kèra ollè napa, ta' kèra modorat. Sè rèpot, ma', tako' abdhina bân ajunan karè ro'-noro' pendapatta orèng-orèng mangkènan nè. Wa ro'-noro' bâji' ka Habib, ca'-ngoca'èn Habib. Mon pas Habib nèka potona Rasulullah, ongghu napa èkalakowa ghu'-lagghu'? Abdhina bân ajunan ngadhep, "Ya Rasul, nyo'ona syafaat, Ghustè." Padhâbu Rasulullah, "Bân mènta syafaat ka engko', jhâ' tang na' poto lambâ' èsat-bangsat bi' kakè, èca'-koca'è bi' kakè, èco-mènco bi' kakè." Ta' todus, ma'. Mangkana bâdâ dhâbu, kan? Bâdâ dhâbu, "Lebih baik salah mencintai daripada salah membenci." Tolès rè dât-ngodâdân ka story, Pak. Salah mencintai, abâ' cinta, ta'dhim, takrim ka habaib. Sementara habaib bânnè potona Rasulullah, ndak masalah. Tapè abâ' mon kadhung salah membenci, abâ' karè ca'-ngoca'èn ka Habib, cangkolang ka Habib, pas Habib potona Rasulullah ongghu, napa èkalakowa? Tèghâl sè ro'-noro' èngghi ma'aghi. Salama Banyuanyar, Tabata, Bira, Berkebun, Garung, Morsongay, Ram-aram, ghi' ta'dhim takrim ka habaib, trè-santrèna sè bâdâ è Ghumor, jangan sampai tergoyahkan. Ahlan wa sahlan wa marhaban bi qudumikum nèka sè bâ'-embâ' pon rabu. Parèngè kasempadhân istirahat sakejjhâ'. Marèna pas sè budi kaadâ', èngghi. Nah, korsè nèka marèna èso'ona dingla beliau giliranna bu-dhâbu, bâlik padhep ka bârâ' kabbhi, èngghi. Jhâ', anu, jhâ' kor-pongkoran nga' panèka. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Dina mangkèn zaman fitnah. Tiap dina bân ajunan, pajhât bânnya'an adzikir, malè abâ' èjâgâ bân Ghustè Allah, ta' ro'-noro'aghi dâ' kalakowan-kalakowan sè nyalèddhâ panèka. "Wa yaghfir lakum dzunubakum." Salala abâ' bân Allah èpabârâs kalakowan-kalakowanna, èjâgâ kalakowan-kalakowan dâri kalakowan jhubâ', pas dhusa abdhina bân dhusana ajunan ghi' bhâkal èsapora. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi sakalèyan aghi' palebur hadir ka majelis-majelis dzikir, èngghi ma'aghi. Ka kolom Jum'atan, sarwa'an rutin karo. Ka kompolan bâdâ kifayah tahlilan, èonjhâng tatangghâ, tèmangan. Poko' kennengngan sè bâdâ dzikirra, sè bâdâ amar ma'ruf nahi mungkarra. Rèpot, jâ-kajâ, sellang. Sè ta' sehat, mon karo ges-ges, lo-nyello cetak sakonè', terabas. Bahkan sengka sakalè torè jâ-kajâ, bânnè onto' sèra, Ma'. Tapè onto' abâ' dhibi', ma'lè abâ' nè kalakowan èjâgâ bân Allah, dhusa èsapora. Amin, Allahumma amin. Saterrossa, Kè Kholil Yasin ampon rabu, abdhina atas nama tuan rumah. Sè partama mator sakalangkong atas rabuna para ajunan, kong-langkong para ghuru, memenuhi undangan abdhina sakalowarga è pagi arè samangkèn. Abdhina paham, ajunan sadhâjâ bânnya' karèpotan, sè kèyaè mungkin adhingghâl kawâjibhân molangnga, adhingghâl tamoy-tamoyya. Ajunan mungkin mangkèn bâdâ rombongan molong bhâko. Èngghi, kan? Kèng sadhâjâ èdhingghâllaghi dhâri ngèstowaghina ajunan dâ' abdhina sakalowarga. Mangkana, tadâ' rassana sè patot èatorraghi dâ' ka ajunan, atas soddhina ajunan hadir dâ' ka tempat ka'dinto arè mangkèn, kecuali panyo'on dâ' Ghustè Allah, mandhâr moghâ hadirra ajunan dâ' ka tempat ka'dinto ètolèsa kalakowan ibâdâ sè èkatarèma sareng Ghustè Allah, èparèngè ghânjhârân paghi' è ajunna Allah. Amin. Allahumma. Mator sakalangkong jhughân dâ' sadhâjâ bhâlâ tatangghâ sè ampon adu-bântu abdhina sakalowarga, bhântowan sè dhahir, bhântowan sè bâtin, sadhâjâna. Sampè' acara terlaksana akadhi arè mangkèn, abdhina sakalowarga ta' bisa males. Coma adu'aaghina ka Ghustè Allah, sadhâjâ bhânto'na mandhâr dhâddhi amal sè èkatarèma. Amin. Bân èghântè'ana kalabân ghântè sè langkong parjhughân. Jazakumullah ahsanal jaza wa khairan katsira. Amin. Allahumma. Atas sadhâjâ kakorangan, kacangkolangan, kata'samporna'an sè èpangghi'in para ajunan salama acara ka'dinto berlangsung, awal akhir, dhahir batin. Abdhina manossa biyasa sè salalu penno dengan khata' wan nisyan, makè la usaha'a dâ' remma, masthè ponapa sè èatorraghi abdhina dâ' ajunan, kong-langkong dâ' ka para ghuru, para masyayikh, para tokoh masyarakat bâdâ kakoranganna, maka abdhina sakalowarga anyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Atas nama pribadi, sala lopot korang bân lebbina abdhina nyo'ona pangapora. Astaghfirullah min qaulin bila amalin wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.